Amchaio kebono twi mwthangna sep rwjak glak, kebono phiyokjak glak, saka Baijalbari thanani OC Jugal Tripura. Baijalbari thanani OC Jugal Tripura ni saktharmung bai Padmabil hatio twi mwthangnai tei twi thwngnairokno romwi mankha police. Huijak koktwmani bisingtwi police civil dress chumwi kami amchaio jebabe khlaiwi twi mwthangwi tongo, twi thwnglai tongo, bono romnani bagwi kholao ongkhorjak tongmani police. Police jephuru nainani bagwi thango, aphuru police phaina ter manwino twi mwthangnai tei twi thwngnairok kharwi yogwi thango, huijagwi thangbaio. Haini bagwino thangnai salo hwnkha khe police civil dress bai khlaiwi hatio hapkha. Abo hai kheno hatio habwi mankha khorokbano, khoroktham thwngnai tei khoroknwi hinkhe mwthangnai. Baijalbari thanani OC Jugal Tripura ni saktharmungni bisingtwi khorokbarokni bisingo khoroknwi wngkha mwthangnai tei khoroktham wngkha thwngnai. Borokni mung wngkha Sunil Debbarma, Pornoy Debbarma, Tonu Debbarma tei Lalchand Jamatia. Kami Padmabil amchaio. Baijalbari thanani OC Jugal Tripura koktwma thunani bwskango khuk khengtani o saka, Ratanpur Bazar, Sonkhola, Ampura, Hatkata, Padmabil Bazar, o bai kwrwng kwrwng bazar rogo, hati rogo twi thwnglaio, twi mwthanglaio. Borokno romnani belai kheno dai. Phiyaba police civil dress chumwi huijak koktwmani bisingtwi naichethani ongkhorwi twi mwthangnai tei twi thwngnairokno romwi mankha. Phainai salo o amchai rogo twi mwthang rwglak, twi mwthangna sepbo rwglak, kebono phiyokjak glak, saka OC Jugal Tripura. Saka de khorokba borok tamni bagwi romjakmani? Khorokba borok romjakma khe chini Baijalbari area o chini thani khobor tongo. Bibhinno jaga o Sonkhola Bazar, Ampura Bazar, Hatkata Bazar, Poddobil Bazar o twi mwthungnai borok kwbangma no tongo hwnwi chini thani khobor phaio. Chwng sob somoi no thangwi naio bazar o, chwng romwi maya, borokno chwng siniya. Police rok thangma loge loge no borok kharwi thangbaio, maiya. Tini khe tamo khlai kha, tini khe ang ani staff rokno bibhinno jaga o civil dress bai ang borokno lagugwi tongkha, je mwthangnaino siniwi tongna bagwi. Hinkhe ani thani khobor phaikha, arai tinta rogo khobor phaikha je sir chwng identify khaikha. Bini pore ang thangma pore ang borokno signal rikha, romdi hinkhe romdi. Khe romkha, rommani chwng Poddobilo chwng success wngkha tini. Poddobilo aro kaisa Sunil Debbarma mungwi bo aro muthungo, bini dukan bo aro tongo. Hwnkhe chwng jephuru romo Sunil Debbarma ni loge tei masa thwngnai je thwngwi tongphuru chwng borok khoroknwino no romkha. Borokno romma pore chwng borokni oro rang 7420 taka chwng mankha. Borokno chwng romwi tubukha aro dui jona. Hwnkhe tei kaisa jagao o gana gini no, o bazar o no tei kaisa borokno romkha chwng, Proloy Debbarma hinwi, bini loge Tonu Debbarma tongo, tei Lalchand Jora tongo. Oro chwng tin jona romkha, borokni oro rang chwng jephuru borokno romo, chwng borokni oro rang 2140 taka rang mankha. Total oroni tin jona, aroni dui jona, total panch jona chwng borokno arrest khai tubukha Tripura Gambling Act ni wngwi no twi muthungwi no chwng borokno romwi chini thana o tongo tabok. Chwng teibo bobishoto ang je naimani o area o twi kebo ma thwngglak, chwng twi thwngna bagwi chwng kebono chwng sujuk riya. Jodi no ani staff dress chumui chwng romya fail wng thangkha hwnkhe, chwng civil dress ang joto bazar o no ang thepai tongnai. Kebono o je tabok ang samani Ampura, Sonkhola Bazar, Poddobil Bazar, Ratanpur Bazar, Hatkata Bazar o chwng bwtwi khe borok twi mwthwng ang abo kisa nainai. Chwng chesta khlainai, chwng kebono phiyokya hai se. Sir ni sinimung? Ani mung Inspector Jugal Tripura, OC Baijalbari PS. Hambai sir. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।